Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. A thar in nan cungah Jesuh nih a kan chiahtakmi daihnak nan cungah tlung ṭhan ko seh. Nan umnak cio in ralram ummi nan si ah, inn i ummi nan si ah, sizung ummi nan si ah, thonginn chung i ummi nan si ah, khoika nan umnak cio hmanh ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak i lak khawh dih si, i neih khawh dih si. Cucaah tu zanlei caan zong a thar in Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Taksa damnak, thinlung dinhzia thiamnak, nan pawcawmnak ah phaisa lei in thluachuah nan cungah a thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei zong damnak kong part ruk, Healing School part 6 chimnak caan ṭha kan Pathian i caan ṭha caan sunglawi kan pek. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi kan nih October nikhat zanlei nazi pathum a rak tling cuahmah. Tuni hi kan nih nikhat ni, oh slow, ni hnih ni zanlei sang a si. Kan i lawm tuk hringhran. Tu hi tu thla hi October thla ni khat si. Tu thla hi hi Chin Hillsong Ministry hi thlanga kan kalnak si. Hi thlanga chungah kan Pathian a ṭha tuk, Thiang Thlarau nih a kan hruai dan a mak tuk. Atu media lei, YouTube lei media zoh dingmi tu hi video zakhat dengmang kan chiah cang. Hla he bia he an rak ra thluahmah la. Tu zong Hakha album ka dih cuahmah cang. Ka room ah ka sakmi he, cun a khi ai ṭialmi he, lyric ai ṭialmi he a phunphun in thlah khawh chuahmah ka rak zuam lai. Falam zong kan thlah cuahmah lai. Kawl zong a rak ra rih lai. Hla he bia he ka zawn hin Pathian nih kan zaangfah i thlanga chungah a tlik dan a rang taktak. Kanmah thil ti khawhnak si lo, Thiang Thlarau a kan hruainak si. Hi ministry hi kan Pathian a dirh cangmi si cu, a dirh cangmi, a dih cangmi cu nangmah le keimah a kan fial i a kan tuahpi. Cuticun rang taktak in kal khawhnak si. Ok, tuzan lei kan chim dingmi hi damnak kong part 6 te, part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 kan chim cang. Nazi pakhat le cheu dengmang thluahmah kale nazi pasarih hrawng ka chim cang. Atu hi part 6 kan pha i part 7 ai ready cang, part 8 ai ready cang, part 9 ai ready cang. Part 10 hi ending ka ti a dihnak ka rak hman te lai i tu hi damtem cun tu thla chungah hin Healing School part 1 in part 10 tiang salai. Atu ka ruahnak ah 12 hour leng hrawng kan chim i 12 hour leng kan chim dingmi Bible kan chiahmi hi Jesuh nih healing a tuahnak, kan Pathian a damternak hna, zultu nih damnak an tuahnak vialte kha kan hrelh lai in ka zum lo. Tling taktak in YouTube ah kan chiah lai i hmailei ra laimi kan fale kan nau le hna caah tampi phungchimnak zong kan bawmh hna la, dam a zaw a dam lomi hna ca zong tampi mi rian kan bawmh hna la ti zong zumhnak ka nei. Ok, part 1 in part 5 karlak te kha ka van kir ta lai a tawinak chung tein. Pathian nih minung a kan ser ah hin taksa, ruh, thisen neimi na kan ser. Cucaah khamhnak an herh te la ti caah khamhnak a kan chiahpiak ca. Voi tam tuk ka chim cang, ka nol rih lai. Khamhnak an herh te lai ti caah khamhnak a kan chiahpiak cia. Cun an nunnak dingah oxygen tawp an herh la, thli an herh te lai ti caah kan ser hna, thli a kan serpiak cia. An rawl a ṭam te lai ti caah thingthei vialte a kan serpiak cia. An ti a hal te lai ti caah ti a kan serpiak cia. Cucaah taksa a nungmi ruh thisen a nei i cui a nungmi taksa he a zaw te lai ti a theih caah damnak a kan serpiak cia. Cucaah ti a kan serpiak bantukin. Thli a kan serpiak cia bantukin tirawl a kan serpiak cia bantukin khamhnak a kan serpiak cia bantukin damnak atu kan chim cuahmah healing kan timi damnak hi a kan chiahpiak cia cang ti hi zakhat ah zakhat chim khawh bak a si. Cucu zeitindah kan i lak la? Zeitindah kan tuah la? Pa tuan in pa fai tampi ka chim cang. Zoh ṭhan a rak ngai bal lomi na um sual a si cun YouTube ah khan kal law YouTube zohmi na si ahcun Chin Hillsong Ministry of Canada ti khan zoh law pa tuan khi video 70 le 80 dengmang ka kan chia cang ka khan rak zoh khawh a si ti zong kha a thei a ka thei rih lomi ca zong ka van chim te. Okay, tuni pasi kan kal dingmi cu cu Pathian nih a kan chiahpiak cangmi healing damnak cu zeitindah Pathian nih a damter hna, Jesuh nih zeitindah a damter hna, zultu hna nih khan teh zeitindah an damter hna timi kha kan zoh hna la. I ka zawn hin a kan hruaitu dingah Exodus a ngan 15 a hme 26 ah keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si ti. Cucaah a kan damtertu cu Pathian kha a si. Pathian kha damtertu ti. Cun ka zawn ah hin lamkaltu pakua 33 35 Enena Jesuh Khrih nih an damter cang ti Peter nih kum riat a zengmi pa si pa he. Zeidah ka chim duhmi Jesuh hi damtertu si. Exodus thlenga 26 ah Pathian hi kan damtertu si. Lamkaltu pakua 33 35 Jesuh Khrih nih an damter cang ti. Pathumnak ek lamkaltu pahra 38 How God anointed Jesus with the Holy Spirit with power about doing good and healing ti. Jesuh hi damtertu si, Pathian hi damtertu si. Jesuh Khrih kha a taksa in vawlei ah ministry kal lio ah Pathian kha vawlei ah minung taksa nei mi hna sinah ministry in rian a ṭuan lio ah zei he dah kal? Zeidah damtertu si ve? Chiti thuhmi a si i Thiang Thlarau le ṭhawnnak he bak a kal. Cucaah hika zawn pasik ah a kan hruaitu dingah kan tlangtar cu Pathian hi damtertu taktak cu a si i Jesuh hi damtertu taktak cu a si i Thiang Thlarau hi damtertu taktak cu a si. Anmah pathum hi damnak 100% a neimi cu an si. Cu hna cu an rianṭuannak zoh tikah Kha kong kha Baibal tampi ah kan hmu te. Cu Pathian cu thlarau in atu kan chungah um. Cu Jesuh cu thlarau in kan chungah um. Zultu pawl a rak bawmtu hna Thiang Thlarau kha atu nang le kei nih kan neih ve i atu hi nangmah le keimah caan si cang. Cucaah Zeitindah na fa a zaw ta zeidah na tuah la? Nan pa a zaw ta zeidah na tuah la? Nangmah khate na zaw ta zeidah na tuah la? Ka ni kan tlangtar ah zeidah zeitindah an damter na zeitin dah nai damter la? Zeitindah na fa kha na damter la? Zeitindah khuachia tuahmi sin na kal ah zeidah na tuah la? Pathian nih mi a damter hna khan tuahmi a nei. Jesuh nih mi a damter hna khan tuahmi a nei. Khuachia sin an kal ah tuahmi an nei. Mizaw sin an kal ah tuahmi an nei. Hnachet sin an kal ah tuahmi an nei. Mitcaw sin an kal ah tuahmi an nei. An action dih. Pathian zong action, Jesuh zong action, zultu hna zong an action. Ka tu caan ah nangmah le keimah caan si cang. Ṭhut sawh nga lo, i sawh nga lo. Healing tuah tikah a kan pek a kan chiahpiak cangmi damnak kha zeitin dah kan tlikpi la, zeitin dah kan tuah la, zeitin dah kan ihpi la, zeitin dah kan thawhpi la. Kan i Laimi cu mizaw sin kan kal zongah thlacam, thongtla sin kan kal zongah thlacam, sizung kan kal zongah thlacam, ral ai tumi zongah thlacam. Thlacam lawng te, thlacam lawng te. Cathiang na zungzal in thlacam u ti ko si ko. Nate asinain Bible study zoh tikah healing kong healing tiah khan te taksa zawtnak lawng si lo mental lei thinlung lei ai tel dih a za tein ti dih si miracle ti dih si zultu hna an siah Pathian siah Jesuh siah an action dih i cu an action nak cun an thlacamnak um lo nawl an pek Bia Pathian bia ning tein an chim. An action dih. Jesuh nih miracle a tuahnak ah a thlacamnak ka hmu lo. Zultu hna nih an thlacamnak ka hmu lo. Um kho men, ka hrelh khawh men. Cucaah kan i Laimi cu thla lawng te kan cam. Cucaah tu tuni pasik kan cawn dingmi hi thlacam loin thla ka cu kan cam tuk cang Khrihfa kan si ti tu tiang. Cucaah thlacam loin zeitindah kan action la action ding kan sawm hna. Na fa a zawt tikah tuah ding kan sawm. Nangmah na zawt tikah tuah ding kan sawm, action ding kan sawm. Khuachia sin na kal tikah thlacam loin tuah ding kan sawm. Sizung na kal tikah thlacam loin tuah ding kan sawm. A mit chinh rumro, a mit chinh rumro. Come on, Chin people. Ka miphun hna, Pathian fale na mit chinh rumro, mit chinh rumro. Come on. Cucaah kan tuah bal lomi tuah ding kan sawm hna. Cucu zeidah kan sawm hna? Bible kan zoh hna la. Atu hi Bible tuzan lei kan rak rel ding hi pasik ah atu Bible 24 um i 24 hi minute 2 hrawng kal si lo te nazi pakhat le minute nazi pakhat le cheu hrawng cu kan rau te la dah ka ti. Okay, cu kan kal hna la. Tuzan lei ka kal ding mi kha atu ko in shortcut in kan ka van kal la la Bible kan rel hlan te a kan hruaitu dingah Pathian hi damtertu seh, Jesuh kha damtertu seh, Thiang Thlarau hi damtertu seh, anmah kha damtertu an si ko te. I ka hin kan kal ding hi number one in 16 a si i Bible kha 24 kan kal lai, kan rel hna lai. Zeitindah an action, Jesuh kha zeitindah action, zultu pawl kha zeitindah an action te, mizaw sin an kal ah, mitcaw sin an kal ah, khuachia sin an kal ah khan an tuahmi um cu cu Bible 24 kan zoh hna la. Pakhatnak, Pathian bia bak khan thlah. Pathian kha damtertu keimah hi an damtertu hna ka si ti Salm 107 a hme pakua ahcun a bia kha a thlah hna i ti harnak a tongmi kha a bawmh hna, a damter dih hna ti ko. Cucaah a bia bak kha kan Pathian nih miracle tu a bia bak kha thlah ti ka fiang. Cun Mathai 8:16, Mathai 15:30 zoh tikah Jesuh nih bia lawngte thlah ve. Cun zultu hna zoh tikah Pathian bia bak khan thlah. Jesuh nih a tuah ning te bak khan a cawn ve tete khan bia bak khan thlah i cuti cang kal ko. Cucaah number one, zeidah kan tuah awk si, zeitin dah kan tuah, na fa dam lo tikah, na va dam lo tikah, nangmah dam lo tikah kan Pathian bia thlah ding. Bia thlah timi cu phungchim lawng si lo. Cucaah Cathiang hna na rel hau cu. Miracle kha nangmah tein tuah ding nai timh ahcun principle hman na duh ahcun principle na theih i Bible hna na rel lengmang hau. Na fa lawng kha Bible relter hlah, nangmah bak kha na rel i cuticun nan tuahpi hau. Pahnihnak, Jesus name te, for sure, 100%. Jesuh Khrih kong ah Jesuh min a dang tein ka rak chim cang. YouTube rak kawl te ka kan um cang. Jesus min kan hman dan ka zong hin a tangah title ka chiah chi ca a um. Chikkhat te kan lut te la. Atu dam te mun cun mah hi ka di in thlacamnak kong how to pray ti mirang nih te zeikin dah thla kan cam awk atu ka chim kha mitchinh lawng te mitchinh lawng te thlacamnak kha a si lo. Khuachia sin hna mitvai chin law khuachia tuahmi caan thongh la cam bengh la cu na mit nai au hau cang cu kha pawl tete kha ka chim duhmi ka puanh ka ti. Ke cucaah pahnihnak ah Jesuh min bak hman ding. Pathumnak authority a sang taktakmi authority. Jesuh nih ka pa na ka thlah bantuk bakin Johan 17 Johan pakul na ka thlah bantuk bakin ka thlah ve hna hna ti. Authority na ka pekmi bak ka pek ve hna te. Cucaah Jesuh nih healing a tuah hin authority a pa nih a thlahna a thlahmi a si caah authority bak kha hman. Zakhat ah zakhat authority bak a hman. Ralṭha taktak in boldness tak in hman. Cucaah zultu hna zong hi Jesuh nih na ka thlah bantuk ka thlah hna ti caah authority a pek ve hna i cu authority Jesuh nih a pekmi hna authority bak cun hman in takhan an kal. Palinak, the power of the Holy Spirit. Jesuh kha hi ek pahra 38 ah te Pathian nih Jesuh cu chiti a thuh i thil ṭha a tuah i damnak kha a kalpi tiah khan ka zawn ek ah pahra 38 ah hin a kan chimh. Cucaah palinak Thiang Thlarau ṭhawnnak. Thiang Thlarau comi hna cu zeidah an si? Born again people, Pathian dawtnak a neimi paoh nih born again paohpaoh nih Thiang Thlarau kha hal i neih khawh si. Te cucaah panganak rebuke. Rebuke cu sik. Jesuh nih lufa kha sik. Jesuh nih thlichia kha hran tikah sik. Atu na thlichia cu zei a si? Innchungkhar ah buaibainak, na boyfriend na girlfriend karlak ah buaibainak, na rian ah buaibainak, Khrihfabu ah buaibainak. Kha pawl kha thlichia talet cun atu ahcun kan chim khawh te. Kha pawl kha zeitin kan nih cu thla kan cam hoi ko la cu Laimi pawl cu kan mit kan i chinh hoi la thla kan cam hoi la. Kha kha si lo Bible nih principle ta khan si lo. Jesuh nih a sik rebuke a tuah. Ti paruknak medicine ti Jesuh nih kan si hman ve a cil a hman vawlei kha lak i hman ve. Natein kan theih dingmi a action kha khan Jesuh si lawng a pe lo. A tawngh chap, thla cam chap, rian a fial chap. Si a hman ve ko na ti si na hman si lawng nai rinh thla na cam ti lo is it wrong? Kha Jesuh nih vawlei ah cil a chak i a nalh i rian a fial va kal law salam tirual ah na hmai vai phiah ti. A hna a chet i a holh kho lomi pa zong kha a lei a tong a cil a chak a tong a cil a chak i cu hnu ah a lucung kut chuan i cucun damnak pek sidin lawng nga lo action bak hau na fa kha si lawng na pek nga lo si pe lo thla campi si pe lo na dam cang ti lo he play pi i nuamh pi kha Kha pawl kha ti. Pasarihnak eye contact. Jesuh zong nih eye contact hman. Peter zong nih eye contact hman. Kei zong nih eye contact ka hman i a simple tuk. Nai khan tette khan bal cang. A ngakchiat te bak i a mit or masike a dawh pengmi hi 5 1 minute 2 minute 10 second 50 second ti a dawh pengmi bak hi eye contact in ka zuan hnuai thla ka campiak a dam bak atu hi kum 14 si kum 14 kum 15 lut cang kanmah Ottawa khua Canada It's amazing eye contact te kan atanga um kan rak kal te lai cun pariatnak ah allow voi ke ti thangpi nau Jesuh ka caan allow voi bakin khuachia ka thangpin ṭhawl hna. Lazaruh thawhṭhannak ah a lau voi ba thang taktak an auh. Cucaah khuachia sin kan kalnak kan mitchin i thlacamnak in te chuah te thangpi zong au ko. Mah ka pawl ka a dang pakhat pakuanak they draw back and fell to the ground ka te caan ah khan te an tlu. Bible bak ah tluk hmun hnih a um. Hmun thum hmun li a um, hmun hnih te ka van kah te lai. Tluk kha um. Tu tiang kan Lai pastor te nih tluk a zoom lomi kan tum rih ti Bible chung ummi tal cu zoom hna sih. Pahranak touching them ka te tongh hna. Tongh bak an hau. Mitchinh thlacam lawng ah lo na tongh bak na an hau a zawtnak kha te. A ban hna cu a zawtnak ban a hngawng hna cun ti bantuk kha tongh bak an hau na khaw cun na khawi ti bantuk kha te mit a si mit hna ka tongh piak tongh bak kha hmun tam tuk a um 12nak lay his hand on them ka ti i lutcung kut chuan bak kha kut chuan kha thluachuah peknak zong ah chuan khawh a dam lomi hna cung zong ah chuan khawh kut chuan bak khan hman fawn 13nak he took him by hand and helping ka ti i bawmh Khah na dam cang ti lawng nga lo, na thiang cang ti lawng nga lo. Abribia a ke hi bantuk wheelchair i te a kal kho lomi ṭhumi pa kha thla na campiak i cu tikah a kut hna kan tlaih i thawhpi i okay na dam cang hong line kan show lai ti bantuk te na tho kho cang kha tho ti bawmh bawmh an hau anmah lawng an ngah lo hi ca sau tuk khan a hren cang hna cucaah Jesuh nih tampi ah an kut in a tlaih hna a thawh hna mithi hna zong kha a kut in a tlaih i thawh hna kezeng pawl kha a kut in tlaih hna thawh hna zultu pawl zong nih takhan an tuah cun hleilinak he taking him aside from the crowd private with him ka ti hnachet mitcaw pawl kha Jesuh nih rak tawng hna seh ti an van ratpi hna. Thla campiak hna lo, a tawng hna lo. Ai lak riangmang i mipi lak khan a chuahpi hna anmah te lawng leng ah kalpi hna. Cucu zeidah sullam si hnga? Bia a ruah hna, a heng auhpi hna, fellowship a tuahpi hna kha. Cucun a fa hna kha a dam lo tikah si pek sawsawh thlacam nga lo. Si hna na pek duh lo, thla na cam lo ahcun play pi, lan hna cheuhpi, he ṭukṭak tuahpi, a dam la cu takhan kha. Damnak hi Pathian nih vulei a chiah cang. Cu a chiahmi cu a hman zia na thiam hau, a umkalpi zia na thiam hau cu. Damnak um cangmi kha si loin na fa kha kha playpi lo na damter khawh, na dampi khawh. Kha kha action ding ka timi atu i ka chim lengmang mi cu si cu. Te cu ca Jesuh nih ka he leng ah chuahpi, mi lak na kalpi, a playpi, bia ruahpi, a zawtnak kha philhter kha si kho ko lo maw? Si ko, 100% si ko. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Ka chim ngam. Okay, hlei nga na fasting and praying ka ti e rawl thlacamnak te. Atu atu hna nih khan rawl thlacam mi bak kan si hau. Evangelist te rawl thlacam mi kan si hau. Pastor te a bikin pastor le evangelist kha tu ahcun mi thlacam piak cemmi kan si cara khan te cun ministry dirmi pastor te kan si tikah rawl kan ul lengmang hau. Ka chim lengmang kai zong he 21 vei hnih ka ul ti he vegetable he ni hlei li ni hlei nga vei hnih ka ul ni hra vei tampi ni sarih vei tampi ni hnih ni thum ca tam tuk cang. Rawl ul bak mi ka si ve kei zong ca a herh. Rawl ul loin khuachia ṭhawl hna kha nan ṭhawl sual la. Bible ah hmun hmun thum an um te. Okay, hleiruknak action. Cucaah hleiruknak action an action dih. Mizaw zong an action. Kan dam cang an ti lan i sasaw lo an tho. Kan dam cang an si le ṭukṭak an tuah. Kan dam cang an ti exercise an tuah. An action dih. Cucaah kan action dih hna la. A zawmi a si ah khuachia neimi si ah atu atu action dih ding hleiruknak ti. Okay, cun rak lan hna seh. Bakha Bible 20 kan rak zoh hna lai te. Okay, thank you God. Healing is already here, Lord. Teach us how we can receive, how we can use it. Heavenly Father, I pray in the name of Jesus. Okay, who is the healer? God is the healer for sure, 100%. Jesus is the healer, 100%. Angel is the healer, 100%. Ka hi angel healer ka ti Jesuh vawlei rat lio bak ah khan kum 30 le kum 8 a zawmi pa tibual i Jesuh nih phai lak la dam ti an timi pa kha ti mah lio kha translate kip zoh tikah pakhat lawng ah khan vanmi nan rai ti an rak cangh i cu ah khan an dam ti kha kan hmu pakhat translate te ka hmu i cucaah vancungmi kha vawlei an rai ti an cangh caan te kha ai peh puan dam ti cucaah vancungmi kha damtertu an si ti khawh ve seh pakhat te a um. Cun palinak the Holy Spirit te, the healer the Holy Spirit. And atu hi part 5 a ka chim cang. Jesuh nih a thlahmi hna sinah khan zeidah ti hna? Ka pa nih a ka thlah bantuk kan thlah ve hna. Zeidah va tuah ti hna? Mizaw va damter hna u, mithi va thawhter hna u, healing va tuah u, miracle va tuah u ti pakhat a pa a thlah bantuk a thlah ve hna. Cucaah Pathian i damtertu si, Jesuh i damtertu si, vancungmi damtertu si, Thiang Thlarau damtertu si, nangmah le keimah he damtertu dingah tuah dingah tu thlahmi kan si ve. The last person ti khawh te. Cucaah Thiang Thlarau, Pa, Fapa, Thiang Thlarau, vancungmi nih khan nangmah le keimah he an kan herh. Taksa na i, ruh na i, thisen na i hi vawlei ah khua a sami kha an chungah hong um i anmah he khan a hlan bantukin mi tongh, anmah he khan bia chimṭi, anmah he khan nawl pekṭi, anmah he khan vahṭi, vahvaihṭi, phungchimṭi, an kan chimhmi bia kha chimh, an kan tuahtermi kha tuah. Kha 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 a tuah hnu bik nangmah le keimah hi chiti thuhmi kan si i nangmah le keimah hi thlahmi kan si. Pastor lawng an si lo, evangelist lawng an si lo. Zei ruangah damnak timi healing hi an herh te lai ti caah aho paoh nih i lak khawh dingah Pathian nih hi vawlei na kan chiahpiak cang. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ka nolh rih lai. Ti an ti hal te lai ti caah ti a kan chiahpiak ca. An rawl ṭam te lai ti caah rawl a kan pek piak rawl a kan chiahpiak ca. Oxygen herh te lai caah oxygen a kan serpiak ca. Khamh an herh te lai caah ti caah khamhnak a kan chiahpiak cia. Damnak an herh te lai ti caah damnak healing part 6 i atu tiang kan chim cuahmah mi a kan chiahpiak ca. I lak, i hman, i ihpi, i thawhpi. Glory to God. Kan Pathian sunparnak ca ko seh. Cucaah Pathian ka damtertu, Jesuh ka damtertu, vancungmi ka damtertu, Thiang Thlarau ka damtertu, nangmah le keimah kha damtertu ah tu an kan hman ve. A chimtu kan si, a tawngtu kan si, a action tu kan si ve. Ke kan rak lan hna la ti, zeitin dah an damter hna 16 16 sawtkhat kala part 1 ah ka chim, part 2, part 5, part 6, part 5 tiang ka chim peng te. Send out of the word, Pathian bia bak khan thlah ko whoever. Evangelist na si zong, pastor na si zongah, mi sawsawh te na si ko zongah Pathian bia bak thlah hau, a bia ning bak khan tuah hau. Prayer and fasting. Okay, okay, hi hi tin ka ka i te khan nam von rel khawh te ka rak lanh tak lai. Bible 24 rel ding um ca ka caan kha ka van sep khawh deuh nak hnga ti. Okay, ka rak lan lai. A hnu bik i ka van te hi action, action lawng te, action lawng te. Thut sawh nga lo, ih sawh nga lo, mit chinh sawsawh thlacam nga lo, kut thlir sawsawh nga lo, Bible rel sawsawh nga lo, rawl ulh sawsawh nga lo. Na action bak hau, na zumh i na tuah bak hau, na zumh i na kal bak hau, na zumh i na chim bak hau. Okay, ka rak lal lai. Okay, number one, Pathian nih a bia bak kha thlah a damter ko hna. Salm 107:20. He sent his word and healed them all. Jesuh zong cu ṭhiam a bia bak ka thlah ko. Apostle Paul nih khan Pathian a bia bak khan thlah ko. Cu a bia an thlah tikah nawlngeihnak authority le an action, by authority and action philh hna hlah sih. Authority na nei, authority ka nei. Pa nih fapa authority zakhat ah zakhat a pek bantuk a thlah i a rian a dih hnu in zultu hna taksa a neimi ruh thisen a neimi hna kha authority a pa pek bantuk in a kan pek ve i cu a kan pekmi cu kan action pi la, kan chimpi la, kan kalpi lai, kan tuahpi lai. Cu tikah a bia kan thlah chih lai kha ka si ko. Cucu damnak healing vawlei chiah cangmi tuah dan te, action dan cu te. Okay, rak lan na si. Vei tam tuk ka chim cang. Salm 107:20. Pathian nih a bia bak kha thlah i damnak kha pek hna. Mathai 8:16, Mathai 15:30. Ah cun a tampi te. Jesuh nih khan a bia bak kha thlah i a damter dih hna. Khuachia kha a bia thlah i an kal a ṭhawl ko hna. Mizaw sin a kal tik zong khan a bia thlah i a damter dih ko hna. Bia bak kha number one, the word of God is number five. Pathian bia bak kha number pakhatnak. Cucaah healing vawlei um cangmi hi na hman tikah Pathian bia he na rel i Pathian bia kha na theih ve hau. A hman dan kha na thiam hau. A thlah dan kha na thiam ve hau. Pathian bia ning tein na hman hau. Jesuh a tuah ning te khan na tuah hau. Paul le Peter te pawl an tuah ning khan na tuah hau. Ti lamkaltu pakua 33, 35 tu i ka chim cangmi kha Jesuh Khrih nih an damter cang. Tho law ni pha kha zual tiah ti. Jesuh Khrih nih a damtertu a si natein ka zawn tho law ni pha kha zual tiah a ti tikah hin nawl a petu, a chimpitu, a bawmtu cu Peter kha si. Cucaah damnak kan Pathian a chia cangmi hi na dam cang kan ti tik hna ah, na thiang cang kan ti tik hna ah te a ṭhu komi kha kan thawhpi hna hau, kan bawmh hna hau. Bia thlah sawsawh kha nga lo, action bak hau, kan action pi hna hau, lan hna kan show pi hna hau, kan nomh pi hna hau te. Ka audio hi tlawmpal te red color um i a thang deuh. Okay, kha cutin sadang kan rak lan nih hna lai. Jesuh nih a sik. Rebuke kha kan cu thla lawng lawng kan cam, mit lawng lawng kan i chinh. Jesuh le zultu pawl cu rebuke an tuah, an sik, an nawl ngeihnak an hman kha. Rebuke ti cu Lai holh cun sik ti. Na fa kha na sik la dai. Na nupi kha a tholh tam tuk la dai cang na ti na sik a dai. Cucu Jesuh le zultu hna nan tuahmi hi. Ziah Jesuh nih khuachia kha sik i daih. Ziah Jesuh nih thlichia kha sik i daih. authority a nei. Cun a kut tang i ummi an si, a sermi an si. Nawl a pek khawh hna, dai u ti khawh hna. Na fa kha zeitik ah dah dai na ti a dai, nangmah tang i ummi si. Zawtnak hi nangmah na ukmi si. Damlonak hi nangmah na ukmi si. Khuachia hi nangmah na ukmi si. Cu ruangah dai na ti khawh, na sik khawh, na rebuke khawh. Ka nor rih lai. Healing hi Pathian nih a kan chiahpiak cang. Cucu kei a luan ciami kum 14 ah kai lak i tu hi kum 14 kum 15 ka pha ka zaw bal lo. A chiah cangmi cu kai lak peng. Lufah rak rat tikah cu lufah kha ka sik ka ṭhawl. Nawl ka pek. Pawfah rai ka sik i nawl ka pek. Na fa na sik i a dam bantuk bak khan na fa sik i a daih bantuk bak khan na nupi na sik i a daih bantuk bak khan ka pawfah kha ka sik le ka daihter. Cucucu mitchin i thlacam lawng te kha si loin van hmang ve u, van tuah ve u. Exercise van tuahpi u, van action ve u cucu kan sawm hna. Mark pakua 25 Jesus rebuke na chet kha a sik. A holh kho lomi kha a sik. Mark 4 39 40 He rebuked the wind, the way. Thli rak hrangmi kha a sik i dai. Cu thli hrangmi nih cun tilet kha way kha a tuahter kha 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 a daihter. Kan Lai nih a lehmi ai dawh tuk ka zawn ka Falam lamang nih cun okay ka van philh Falam um ko seh. Dai zir ziar te um te zeicahdah a thli kha a sik i a daih caah tilet pawl kha dai zir ziar tein um ve. Kan a hrampi um. Cucu zei ti khawh? Khuachiapa kha ti ko sih, khuachiapa kha ti ko sih. Then sugar petna um. Kha pastor pa kha no la thla cam na sawm la. Evangelist pa kha no la thla cam mitchin thlacam kha si hoi ko kha kan tuah lengmang mi ti. Kha cu kan tuah tam tuk cang forget it. Atu cu siknak van cawng ve cang. Nan innchungkhar piatana kha van si ve cang dai ti tuah. Zawtnak kha na lu fah tikah dai ti tuah. Cucu cu van cawng ve kan sawm na. Mathai 21 hlei kua. Effect tree ka ti theipi kung kha. Jesuh nih zeitik hmanh ah tlai ti hlah na thei tlai i hohmanh nih van in ei ti hna hlah seh tiah sik chiat a ser ti khawh. Na zawtnak kha kal cang te na ṭhawl khawh, chiat na ser khawh. Cucu cu van cawng ve. Mathai hlei sarih hlei ria Jesus rebuke the demon. Khuachia kha sikna chuak u mipa chung khan ti. Kha zei bantuk khuachia dah na chung a um, zei bantuk khuachia dah na fapa chung a um? Lih a chim lengmang mi fapa hna na nei maw? Zu a ding lengmang mi fapa hna na nei maw? Kha khuachia cun si cu. Rebuke it. Si tuah. Caan ah thla lawng campiak na fa kha si a chung khuachia kha. Zu chuak cang te. Kha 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 van cawng dingah atu healing part sik i kan kal cuahmah mi. Ruang na si khawh nangmah ukmi si na tangah an um. Ruang na si khawh healing hi kaan um cang vawlei ah Pathian na kan chiahpiak cang. Luke a ngan Luke a ngan pali sawm thum le pria sawm thum le pakua Jesus rebuke the fever te fever Peter i a nupi a nu kha Peter te na va kal ah a rak zaw. Hi zawt kha zeite taklinh te a tak a lin lai ni taklinh kan timi taksa kha atu i nai i part 1 in part 2 part 3 ka le part 4 le part 5 kar hrawng ah khan khuasik bantuk vei tete ka tong ve i cu healing study tuah cuahmah le cun zeidah si ti cu Satan nih khan te back off ter kha ka duh ka chim cuahmi kha si kho lo ding kha ai zuam ti ka fiang. Ka back off duh lo, hnulei noh ka soh duh lo, ka tlu duh lo. No, no, no. Satan sin ra mi ti ka thei. I ka sik, ka dam cang ka ti ki it lo, puan kai vulh lo. Exercise ka tuah pi, ka action pi. I tu pa sik ka rak ṭhu ṭhan. Hi cu a mak taktak mi. Cucaah Jesuh nih Peter a nupi a nu kha a tak a linh caah thla a campiak lo. Hmun hnih ṭhan salei ah ka zoh i a ihnak hram ah a va dir te i a sik i lufah kha Jesuh nih he rebuked fever and the fever left her te a taklin nih khan a chuahtak te. Ka dang ṭhan sele cun nawl a pek te, ka lei ṭhan sele cun a tongh te. I tongh zong a hman, nawl pek zong a hman, cun rebuke sik zong kha hman. Cucaah van hmang ve. Thla lawng kha cam ti hlah. Na fa kha a zawt tikah thla cam piak lo in si cang. A holh cuahmah na si ka daih bantuk in a lufah ka si ve. Te cucu kan sawm hna. Luk paruk pahra eye contact. A mit bak kan Jesuh nih a zoh i cucun nawl a pek. Eye contact. Peter le John nih kawtka hram i a ke zengmi pa kha eye contact bak in hawi hlan cu an hman. Rak kan zoh an ti. An mit le an mit bak khan zoh ta rak kan zoh an ti. Cu hnu ahcun Jesuh Khrih min a hman. Chim duhmi cu a mit in a sik. A zennak kha mit in sik. Cu hnu ah nawl a pek. Eye contact kei zong ka hman ve. Ka chim cang kha. Okay, Mark pakhat sawm 34. He would not let the demon speak. Khuachia pawl kha holh lo bak in Jesuh nih a sik hna an dai ko. Lufa kha holh lo bakin na sik khawh kha. Na pafa kha holh lo bakin na sik khawh kha. Cucu ka rak kal ka te a rak fak pah i ka sik. Ka lu fak tawn ka sik. Khuasik ka um ka sik tawn. I holh lo bakin Jesuh na tuah hna timi kha ka zumh i cucu ka tu hi ka van hman i ka lu fah i sik hau lo in an dai bak. Pafa kha sik hau lo bak an dai bak tu hi. Kum tampi ka kal cang. Zeidah ka chim duhmi? Lufa kha ka sik, pafa ka sik, taklin kha ka sik tawn hna, an chuak, an ra, an chuak, an ra ka sik lengmang hna. Jesuh nih ka hin holh lo bak na chiah hna te, dai te na chiah hna te, cucaah lufa kha rat loin dai te chiah khawh a si. Zawtnak kha rak rat loin dai tein chiah khawh a si ti kha fiang ka Jesuh nih tuahmi ah. Cucu ka van cawn ve, ka zumh bak ka le tu dai tein ka chiah ve hna tu tiang hi. This is amazing. Cucaah na zumh i na action hau. Cucu hika zawn ah Jesuh nih a sik hna, Jesuh nih a rebuke hna te. Cucu mitchinh kha van hmang ti lo in mah hi van hmang ve cang. Thlacam kha hmang ti lo in mah hi nawl na ngeihmi tu kha van hmang ve cang ti kha na family caah na mizaw hna sinah thlacam an in sawm na hna ka khan van hmang ve ding in kan sawm. A dang kan kal lai. An kut in an tawkter hna ti. Bible tampi te kan rel la lo a tawinak in. Zeidah ka chim duhmi an kut in an thawhter hna, an bawmh hna. Thla lawng an campiak hna lo, an kut in an thawh hna. Nawl lawng an pe lo, an dirter hna. Jesuh nih kum 18 a kengkulmi kha hmailei rak chuak te, cun a zengmi pakhat kha hmailei rak ra te. Chim duhmi cu mipi hmai ah khan an action pi hna, action an cawnpi hna tinak an thil an tuahter hna. Adabidia liang fak min sin thlacamnak ka sawm. Thlacam ka rak rat tikah nawl ka pek i ke na ban kha thlir law cawl cang kan ti, kan cawlpi, exercise kan tuahpi kha bantuk kha chim duhmi. Ka hin Mark angan 5:22 ah hin Jairu fanu Jesuh nih a thawhternak kha mithi kha Jesuh nih tho a ti khan a kut bak in a tlaih i a thawhpi i a tho. Cun ek pathum pakhat i pariat karlak Peter le John nih kebei pa kha an va damter ah khan eye contact kan an tuah i Jesuh min an hman i a kut in an tlaih an thawhpi an bawmh. Zeicahtiah kum 40 si cang an ti. Bible nih mah kha kum 40 bak kum 40 minung si cang ti. Kum 40 chung kha a rak ṭhut tikah ka tho kho la timi ruahnak ngei lo in sau ta kum 40 rak rum cang cu. Cucaah bawmh an hau. Stress a ngahmi pawl khi bawmh an hau. A zawmi kha bawmh an hau, ngah lo, thlacam lawng ngah lo, nawl pek lawng ngah lo. thawhpi exercise topi chuahpi hna ti. Pathumnak lamkaltu pakua tare 6:40 ah hin Peter nih mithi a thawhter ah khan a va kal i a kut in tho a ti thawhpi a va bawmh ti. Lamkaltu pakul pakua pahra zawn ah hin Paul nih mithi a thawhter ve kha zongah khan an kut in a tlaih i a bawh kha. Cucaah mizaw sin kan kal tikah zeidah kan tuah awk? Bia kan thlah pinah, eye contact kan hman pinah, authority kan hman pinah khan kan mizaw pawl kha an ban hna in kan thawhpi hna hau. Rawl kan eipi hna hau, bia kan ruah hna hau, bawmh an hau tinak ka zawn helping te color teng ka van tuah. Bawmh bak an hau, bawmh lo nga lo. Action pi bak an hau. Okay, dang kal lai. Aw thangpi nan au. A lau voi ka ti. Ka zawn ah hin Bible pakhat pahnih pathum pali ka van kah. E a lau voi kha Jesuh nih khuachia kha a caan ah chuak ti bakan a lau voi aw thangpi bakin a caan khan au hna. Lazaru thawhternak kha Lazaru rak chuak tak a hrum bakin hrum te aw thang taktak in he look up to the heaven, cry out a loud voi ti. Vancung kha zoh i mak tuk te ka zoh di Jesuh. Mithipa thawhter la zoh mithipa kha ama zoh lo. Mipi kha zoh hna lo. Amah zong ai zoh lo. Van bak a zoh i zeidah chim duhmi cu a thinlung taktak kan au. A chung bak in a chuakmi aw vialte bak in au ti kha fiang. Ai serious tuk. Hika zawn thangpi au hi ti atu kan Lai evangelist te hna phung kan chim he kan view kan au i nasi pakhat chung na kan view ko. Okay, this is a little bit too much. Let's shut down a little bit, relax ti evangelist kan thaw tuk i kan phung chim ka a view bang kan view to le kan ti le ya ke ka zoh thiam hna lo. Kei hi atu bantuk hi Bible principle deuh ka suan hnawh ca caan ah ya ka au ve te ko la na teng kei cu a za teng ka au lai ka zum lo kha pawl ka kei cu Bible ning zoh tikah te mipi hmai kan dir tikah dir zia thiam hau cu. Cu tikah Pathian sin rami knowledge timi kan herh tuk, fimnak hi. Atu Baptist hna cu phungchimnak zawn te pulpit te an chia le Baptist taktak hna an sia khan cun kei zong Baptist ka si ve ti khi bang te hna khan tha te va dir phungchimnak zong ka cawn hau duh paoh va i va vei ka nga lo. Chim duhmi cu nawl i fimnak kha te zeitin dah mipi hmai dir dan hna kha hau. Cucaah evangelist te kha evangelist khoi le hna ministry khoi le hna te let keep quiet a little bit, a little bit shut down your voice a little bit, calm down te. Cucaah Jesuh nih a lau voi kha hman ve ko. Paul zong a lau voi hman. Elijah le nih nuhmeinu fapa thawhter zongah khan a lau voi hmang ko. Paul zong nih hman, Peter zong nih hman te, Jesuh zong nih hman nih hman ding si ko na tein not all the time. Tlawmpal te kha dai deuh hna si law a lau voi kha hmang hna si. Chim dum cu a lau voi timi hmanmi sullam cu thinlung tak te nawlpek, zumhnak bak i nawlpek, zumh ning te bak khan nawlpek kha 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 ka zawn ah te aw thangpi nan au. Cucaah khuachia sin kal hna khan chuak cang ti hna zong khan kan hro hna kha hau. Na fa he na hro tawn kha dai bak kha bantuk kha lufa hna kha te an nek tuk cun na thinlung tak lufa chuak ti bak khan a lau voi kha hman khawh si te. Khe dang kan rak kal lai. They draw back and fell to the ground. Jesuh cast out many demon. Jesuh nih khan khuachia kha a ṭhawl hna tikah, nawl a pek hna tikah, a sik hna tikah te cheu cu te khuachia bak ding kan thluk hna. Ka zawn i Luke 4:35 hin demon khuachia te a neimi pa ngakchia pa kha Jesuh nih a ṭhawl tikah Jesuh nih cun khuachia cu dai tein um law mipa chung khan chuak ti a ti. Khuachia nih cun an dihlak hmaika ah khan a tuk i ṭhatlonak tuah loin a kaltak ti. Chim duhmi cu khuachia kha a ṭhawl caah khuachia kha a thinhang tuk i a tuahmi pa kha a thluk ta ti khawh, a bengh ta ti khawh, a chuih ta ti khawh, a nam ta ti khawh ti. Cucaah thla kan in campiak hna i nan campiak hna i nan tlukmi khi khi khuachia rak neih ruangah khan te khuachia. Pathian a kaltak zong si kho men. Cun a cheu cu ta na tisa der tuk ruangah khan na vang hna nai kar ti lo na dir ah ni thleng ah minute 20 hna minung kha vang kar lo sawsawh in dir law amman in tong ah na lau na tlu kho cu kha tluk zong um khuachia thluk zong kha um nangmah na taksa na der tuk na tluk zong kha um te tluk kha phun nih phun thum um Ya Jesuh ka ṭhawnnak nih ca ṭhawnnak zong i a tlumi khan um khuachia nih a thlukmi hna zong khan um ti fiang cucaah tluk kha Bible um ko ca khan zum ko hna sih a dohtu cu do hlah na zumh lo zong a si le dai tein um law do hlah a cheu cu kan zumh lo pinah kan doh i phung bak i kan chimmi kha cu a si lo te kha kha cu si lo Bible um ko mi cu zum ko hna sih a um lo mi hmanh kan zumh ko a si khan cun ummi cu zum ko hna sih ti tluk a zum lomi pawl kha zumh ding in kan sawm hna na zumh lo a si le again rak tuah hlah khuachia nih thluk ti ko cu hi Bible um ko cu ke dang pakhat pahnih van ka lai Johan 18:6 fell to the ground ti ma Jesuh Khrih Jesuh nih amah cu keimah hi ka si tiah a ti hna tikah khan hnulei ah an i thawn i vawlei an tlu ti kha ka bang hna cu khana pawl kha Jesuh i ṭhawnnak bak nih khan a thluk hna ti fiang ko hmun tampi ah Jesuh kong ka chim cang Thiang Thlarau ṭhawnnak he bak khan miracle kha tuah i a chung bak hna zong khan ṭhawnnak a chuah kha theih a feel khawh a chung ṭhawnnak a theih caah hodah a ka tawng ti kha kha pawl kha ti Cucaah ṭhawnnak he bak khan Thiang Thlarau ṭhawnnak kal caah mi hna zong kha tongh an fialnak rak tawng ko hna mizaw kha te na chungah ṭhawnnak um kan thei an ti ruang khan amah zong nih khan kum hlei ni chuak hnu tong ah khan ṭhawnnak a chung in a chuak ti kha Mirang zong nih cun translate le kan Lai zong nih le cucaah ṭhawnnak kan neihmi kha feel khawh a si tep khawh a si Vanram nih khin ka feel bak ka tep bak ti ko kut bak hi a li ni ka theih ko ti 24 hour bak hi kut ah um ko ti sa thongzam ka khal bal lo i feel khawh si tinak fiang zeicah Jesuh nih feel ve ṭhawnnak a chung bak ka feel khawh i kei hi tu hi ka zon ka room i 2 hour 3 hour thangṭhatnak ka tuah ti rawl ul thla cammi ka si ka kut hi van ah ka phar tuk ruangah hin thangṭhatnak ka tuah tuk ruang hin atu hi bantuk atu ka chimmi kha kei cu ka feel ve kha pawl kha thinlung tak i kut ka thli ran ka kut hi thli nih pah si lo lo a linmi si lo thlitu nih a hranhmi bantukin a we khi a cawlcangmi khi ka kut orh he ki hin ka feel peng ve cu cu kei zong atu ka feel ve i cu cu Jesuh i ṭhawnnak chung i chuakmi savan ruk na chim tawn ka feel timi ma sala dah ka ti i cucu ka zumh bak ve i kan tlawn hna tikah kan tongh hna tikah khan ka ruangah ka feel ve te lai tin ka thei nan tlu ve te lai in ka ruah he tu zong kut ka thlir ca ka feel ko tu hi I feel it feel ti tikah khan te Mirang holh a si ca khan te Lai holh chim ning law ka kut hi a tawng tu khat khat um a cawlcang mi um kha ka chim duh mi te cucaah khan hi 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 ralkap pawl le high priest pawl an si ka i palik pawl an van sawm na high priest pawl nih khan biaknak minung pawl nih khan le ka hin vei zong um zultu hlei khat lak ah rawitu zong kha um te nan kawlmi cu keimah ka si a ti i a min van i chim bak khan an tlu pazeizat an pazeizat ram an tlu ka khan te cucaah khan tlu kha um ṭhawnnak thiang thlarau ṭhawnnak zong nan tlu kho na derthawm ruang zong na tlu kho pakhatnak i ka cung i ka van sawhmi kha khuachia zong nih khan an thluk khawh hna ti cucaah tluk khawh um ko caah zum ko hna seh le kha tik an tluk tikah khan i thlen khawh a si khuachia nih an chuah ta tikah nun thar an thawh ṭhan khawh a si te Paul hna zong kha a rak tho ṭhan i ai thleng ko kha hi khuachia tuahmi pa hi khuachia nih thluk i kaltak i a rak dam ko takhan um cucaah kan ni Laimi tu kan tluk dan kha kan hlan i kan tluk ning te kan rak tho i mah kha ruang khan a zum lomi kan tam tuk nak ka si ti mi lih chim mi tlok ciar lih chim kan zol chi chim mi kan tlu le kan tho le kan lawi le kha thiam thiam kan fe mi lia kan cha da kan riṭuan kha tu ka cham han lo kha pawl tluk ka cu nangmah nih zeikin dak nai tluk dan kan theih la cu khe dang lan na si too much okay the child is not dead but sleeping ngakchia cu a thi ṭung lo a ṭhang i pei si ko cu ti Zairu fanu thawhṭhannak Jesuh cu a va kal i An rak ṭap i Jesuh nih chuahter dih hna. Kha Jesuh mithi sin na kal tikah zeidah hman hi? Mizaw sin na kal tikah zeitin dah na action la? Khuachia sin na kal tikah zeitin dah na action la? Na fa zawt tikah zeitin dah na action la? Jesuh le zultu hna nih a thi lo, ai hngilh a ti, I love it. Ka chim tam tuk. Let me repeat again. Jesus said not dead, but sleeping. Kha. Step kal ding kan sawm. Please, na lu a fah tikah ka lu fak ti hlah. Jesuh nih mithi a thi ti lo ai hngilh a ti. Cancer na nei an ti, cancer ka nei ti hlah. Come on. Okay. Ka lu fak te, ka lu fak te hlah, tho, do something. Lan va sio, va chuak, ti va ding. Kha kha sawm kan duhmi hna. Cancer na nei an ti. Cancer ka nei te hlah. Peter kuatka 2:24 nan dam cang timi a lak. Isaiah 53 an tuknak vual nan dam cang timi kha i zum lo khe khan it le tho. Isaiah 57. Mathai ngan 8, 16, Mathai 15 30. Jeremiah 23 23. Isaiah 57 19, Salm 147 3. Hei ti pawl kha i thaw pali i pi le cutin um ding cu mah cu kan sawm mi si. Healing school, healing hi kan Pathian nih vawlei a kan chiahpiak cang, a um cia cangmi si cu. Jesuh nih mithi kha mithi a ti lo. Aa hngilh a ti. Na lufah kha ka lufak ti hlah, ka dam cang ti ve, cucu kan sawm. Na fa zawmi kha, aw na zaw kha si ding te iter la. Lente celhpi, leng ah chuahpi, na dam cang ti. Tho a kut in tuah, a kut in cawipiak, itmi ka cawi, pom, kalpi, lansiopi, rawl chuanpi, kheng ṭawlpi. Okay, cucaah idak sawm deuh, what is my point? Never say I'm weak. Say I'm strong. Never say I'm not enough speak. Yes. No. You are not enough speak. You are good. Never say I'm poor. Just say I'm rich. Ka chim duhmi kan i fiang la dah kan ti. Ka lu fak te hlah, ka dam cang te. Ka paw fak te hlah, ka dam cang te. Cucu Jesuh le zultu hna nih an tuahmi. He, the child is not dead but sleeping. Na zawtnak kha a donghnak si lo, damnak Pathian nan chiahpiak cang a lak. La tho. Exercise tuah, action. Okay, tang rak lan hna sih. Jesuh nih khualeng ah chuahpi. Oh, I love it this one. Jesus taking him aside from the crowd privately ti. Hi pa hi hna che te a holh kho lomi bak si pahnih bak zawtnak he cu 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 Jesuh na va tonmi si lo ma he Jesuh cu mi healing ministry mi a damter cuahmah hna ti kha an theih tikah rak tongh dingin Jesuh hi an sawm. Asinain ratpi rak tawng law rak dam an ti. Jesuh nih a tawng lo. Jesuh nih thla a camh duh lo. Jesuh nih a tawng lo. A rak hruaimi hna chin bak khan leng ah a kalpi, khualeng ah a kalpi, a hlatnak lam hrawng ah anmah pahnih te lawng. I love it, be careful, listen. A ṭha taktak mah hi healing kong cawn ding ama hi a dang zong ah um rih. Oh Lord, help me. How we can receive healing? He's already there. Lord, help us. Help my tongue. Help my heart. Help my mind. Heavenly Father, please. Let them hear it. Let them use it. Kha. Kannih cu kan dam lo thla lawng te kan cam. Example, a ministry. Example, I am pastor. Ka dam lomi ka sin kan rak zeidah kan tuah la? Thla kan campiak hna, lucung kan chuan la, this kan tuah lengmang mi. Jesuh nih thla cam lo, a tawng lo, leng ah chuahpi. Zeidah chim ka duhmi mi a caan ah aw Thiang Thlarau nih hin Jesuh Thlarau nih hin Pathian nih hin hawikomh a kan duh. Chawnh a kan duh. Fellowship a kan duh. Bia ruah a kan duh. Damnak a kan pek hlan ah bia ruah hnu ah damnak a kan pek khawh. Hawikomhnak kan tuahpi hnu ah damnak kan pek khawh. Van ro chim le madam cu dam an duh i Saturday zan i crusade dih zan thlacam damnak thlacam ka tuah lawng minung an ra ti a chim tawn ka theih. Kha pawl kha a si lo. Dam na duh maw? Pathian nih hawikom an duh. Thiang Thlarau nih hawikom an duh. Fellowship in damnak hi um. Thangṭhatnak ah damnak an um. Zei bantuk thangṭhatnak? Kei thangṭhatnak in ka dam lonak kha tam tuk an zaam an chuak. Cucu zeidah cu fellowship. Pathian ka thangṭhatnak kaan ka room ah ka tuah. Ka mei ka hmih i music ka chuah ahcun ka thangṭhat amah kha. Fellowship ka tuah. Hawikomhnak ka tuah. Bia a ka ruah. Bia kan ruah. Hawikomhnak kan tuah hla he. Cu hnu ah cun ka zawtnak kha anmah tein an zuang, an zaam. Pathian cu ceunak si. Ṭhawnnak neimi si. Ceunak nih bia kan ruah tikah ceunak kan sin a rat tikah muihnak an thil anmah tein an zaam. Very simple. Cucaah dam lomi na si tikah ti Pathian hawikom an duh, thangṭhatnak a lut, biaruahnak a lut, fellowship a lut, Pathian he fellowship nak ah thangṭhatnak a lut. Cu tikah damnak tling na hmuh la. Yame Jesuh nih hi pa hi khualeng ah chuahpi hnga? Chim ding cama he hawikom bia ruahpi. Jesuh khi ti bia ruah lengmang hna. Zeitik hmanh ah direct in thla cam hna lo, direct in a tawng bal hna lo. Bia chim ta, a chawnh ta hna. Cu hnu ah khan healing a pek hna. Khatalei cu bia thlah ta, Pathian bia chim ta, a cawnpiak ta hna. Cu hnu ah khan damnak pek hna. Cucaah hi pa hnachia tholh kho lo hi leng ah chuahpi anmah te lawng. Ka puanh ka chim duhmi cu hawikomnak a kan duh, fellowship a kan duh, friend a kan duh. Cu hnu ahcun na dam lonak kha an lakpiak khawh, an damter khawh. Cucaah hnachet pa, holh kho lo pa i healing um cangmi kan na lak dan kha zeitin dah kan lak la? Thlacam hau loin, authority hau loin, pastor hau loin, evangelist hau loin a um ciami kha zeitin dah nai lak la? Thangṭhatnak ah lut. Damnak a neitu bak kha thangṭhat. Jesuh bak kha upatnak pe. Thiang Thlarau bak kha hawikomnak tuah. Voikhat lawng maw? No. Tuah lengmang. Sibawi te nih thlaruk si nan pekmi kha ka chim. Zarhkhat punghman tein thangṭhatnak tuah law, hawikomhnak tuah law na dam kho ka chim ngam. I prove this message. This is Chin Hill Song Ministry of Canada. Tam tuk ka hman is work. Cucaah pastor au evangelist au mitchin ro thlacam kha van philh ta law thangṭhatnak ah van luh ding kan sawm. Mark 7 32 in 37 kha rak rel ve te na duh ahcun ti. Hi ka zawn ah hin hi zapi sin khan lam hlat nawn ah amah lawng a kalpi te. Anmah pahnih te lawng fellowship. Nangmah le Pathian lawng bak kha fellowship tuah. A caan ah Sunday hna kha pum loin fellowship tuah. Khakha Pathian nih duhmi si cu. Jesuh nih duhmi si cu. Thiang Thlarau nih hawikomhnak a kan duh. Fellowship pi a kan duh. Hla he hawikomhnak a kan duh. Mall ah kalpi a kan duh. Harnak zong a kalpi a kan duh. Thlichia tilet lak a kalpi a kan duh. Zeicah amah he harnak tonpi a kan duh. Amah he nuamhnak tonpi a kan duh. Amah he ngaihchiatnak tonpi a kan duh. Cu ruang Jesuh nih peace be with you tiah tam tuk a chim khi. Zeicah kan zawtnak in kan teipiak khawh hna. Hnangam tein um u ti lengmang, keimah ka si ti lengmang. What does mean? Peace be with you. Jesuh nih daihnak kan chiat tak man ti daihnak zei bantuk daihnak dah si? Amah daihnak na problem kan tei piak khawh. An dotu hna kan doh piak khawh hna ti khi si cu. Ka tei khawh dih hna caah hnangam tein um ti khi si cu chim duhmi. Peace be with you tiah ka han ka hram thok donghnak ka van chim sermon dang te man ka rak chim te la. Pathian nih nan thin phang hlah u. Jesuh nih keimah ka si. Hnangam tein um ko a timi pawl ka dang ting rak chim te la ti kha cu cia ka zawn ah hin hnachet pa holh kholo hi zeitindah Jesuh nih a sinah action zeitindah na action na na dam lo tikah hawikomhnak tuah Thiang Thlarau sinah hawikomhnak tuah Pathian sinah hawikomhnak tuah Jesuh sinah a ol tuk si lo na dam kho sibawi ti lo na dam kho. Okay, let's move another one. Tunai kha dang pakhat te Bethsaida blind man kha zeikin dah damter kha a kut in a hruai khualeng ah chuahpi khe mitcaw pa tuani kha hnachet a holh kho lomi kha khualeng ah chuahpi ṭhiam te mi lak in atu ka i mitcaw pa hi zeikin dah an nawl tu hi hi zong hi an nawl tongh ding ah a mit hi rak tawng law rak damter Jesuh na mit a tawng lo khualeng ah chuahpi mi lak in mipa mit cu a cil a chak. Okay, ka zawn ah hin a ka color pali rong ka van hman. Let me stay here around 2-3 minutes, very important. Tunai hnachet holh kho lo sing kan di ti ka hi mitcaw sin na kal tikah a kut in a hruai te mitcaw si a bomh kha bomh an hau ka ti lengmang kha Zomi tho cang kut i hruai hau lengah hong line ka sil te kalpi na pu kha na pi kha inn lawng te a ai hren kha pawl hna lengah chuahpi lan cheuhpi kha pawl kha ka chim duh mi ti Jesuh nih a kut in lengah a chuahpi exercise va tuahpi cun cu hnu ah cun a cil a chak i a cungah a kut a chuan i zeital na hmu maw ti. Okay, number one lengah chuahpi, number two cu hnu ah si a pek, cu hnu ah pathumnak a kut a chuan. Bawipa ka hmuh na tein thingkung lawng te thingkung minung a chok hna si tong cun a palinak ah ka hin zeidah tuah a kut in a tongh ṭhan ti so vei hnih a tongh kha na lufa kha vei khat na ṭhawl a kal lo. Don't give up, don't quit, review rih, review rih, review rih, ṭhawl lengmang, si lengmang. Ni hnih ah a zaam te la, ni thum ah a zaam te la, zarh khat ah a zaam te la, disappear na tuah khawh. Jesuh nih khuachia ka holh lo bak na chuah hna kha na lufa na lufa pawl raifan pawl kha holh lo bak na chiah khawh hna, rak kir lo na tuah khawh hna. Jesuh nih ngakchia pa chung kan chuak lo rak kir ti hlah ti sik khawh nawl pek khawh an si. Jesuh hmanh nih vei hnih a lu cungah khua a tong. Cucaah vei khat lawng thlacam ma ma za lo, vei hnih cam, vei thum cam, vei li cam. Jesuh nih thlacamnak ah a tam cam hmanmi vei thum a thih lai te a te a zultu kaan rak um te va kal i thla va cam kha rak kir kal ṭhan kir kal ṭhan vei thum a kal i vei thum cung na cam lengmang cun na zumh lo bia si ka ti kei cu. Cucaah na zumh bak ko i a ka pek bak lan ti cu vei thum cung cam ding ka hmu lo. Jesuh nih vei thum bak thla cam ti kha Gethsemane thlacamnak kan kan hmuh te. Okay, cucaah ka zawn ah hin Jesuh nih mitcaw sin a kal ah hnachet sin a kal ah a holh kho lomi sin a tuahmi kha fellowship a tuahpi hna, anmah te lawng hawikomhnak a tuahpi hna, bia a ruah hna, hla sakpi hna, exercise tuahpi hna, bia a ruah hna kha ruah damnak a pek hna. Cucaah ka zawn pahnih ka van kah duhmi cu mitcawt ti tikah mitcawt taktak si lo an ti. Thil na hmuh lomi tampi kha a lang na hmuh khawh lo kha, lamnai na hmuh khawh lo kha, mi na theihmi kha negative lawng te theimi na si kha, na hmuhmi kha mi kha hlorh lo an tang rubro mi ni ṭhumhnak kha pawl kha mitcaw le hnachet pawl cu ma kha khan sila cu tu cun ti Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Biachia lawng te chimmi kha pawl kha sila te kha pawl kha luat na duh ma? Lih chim lengmang holh ka chia lengmang kha luat na duh ma? Mi an chimmi kha zeitik hmanh ah a ṭha thei bal lo negative i thei pengmi minung kha na si ma? Kha pawl luat na duh ma? Jesuh sinah hawikomhnak tuah, thangṭhatnak ah lut. Nangmah te lawng ton an duh, nangmah te lawng biaruah an duh, kha hnu ah damnak an pek la. It's very simple. Cucu rak tuah ve ding kan sawm. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek. Van tuah hrimhrim. I prove this message. Ke ka rak lan rih lai. Jesuh min in. Okay kha. Jesuh kong ka chim ah tampi ka chim cang. Cun tu hi dam tem cun tu thacheu tu tu zarh le hmai zarh hin cun ma ka lim lai thlacamnak ka rak lut la how to pray thlacamnak ka rak lut la ka Jesuh min i thlacam dan khati kan rak kal te la. Zei ruang dah Jesuh nih ka min in thla rak cam u, ka min in rak hmang u ti hnga timi hi ka kawl i ka study le Jesuh kong ah khan hi te lawng ka Bible ka kap lo ka hin tlawmpal Bible he ka van ka i ka van chiah chih i a tang i Bible ka relmi vialte kha title ka van la kam ka van tar i shortcut in ka van kal lai. Thlacamnak kal tikah tam deuh ka lut te lai, kan rak rel te hna la tampi in Jesuh min hman dan kha zei ruangah i kai ka hmuhmi cu Jesuh hi zei ruangah dah ka min rak hmang u a ti hnga timi hi a suallam um hrimhrim ko ka ti. Ka study le mah cu Thiang Thlarau nih a van ka bawm, a van ka show up i Thiang Thlarau nih a van ka bring ter i a van ka ponhter hi. This is amazing. Ka mirang te, mirang ka dawimi hna pawl zong an chim bal lo. Lalai kha cu vum ko seh ti kan cu principle kha kan nganh tuk ruang khan translate Bible kan hman ruang principle tam tuk kan tlolh. I hi ka hmuhmi cu hi zei ruang ah Jesuh nih kam rak hmang ti a min a min hi zei paoh min rak kengmi si cu. Chikkhat te ka van tang ta malaka very important hi. 1 to 14 number ka pek le ti hi chung ah hin Jesuh min hi pakhatnak only son fapa neihchun te min Jesuh timi Jesuh Khrih timi vawlei cungah min dang um lo, amah min te lawng si. Min pakhat te fapa pakhat te min an si caah rak hmang u te. Number 2 Emmanuel, God with us, Pathian kan sinah um. Pathian min a keng min pakhat te lawng nih. Pathumnak remnak sertu mediator, remnak sertu si caah a min hi remnak dingah hman khawh si. Beelzebul ka ti i khuachia bawi min zong rak keng. Panganak Messiah min rak keng, anointed one, a leader ti ka zong translation hruaitu min te. Paruknak khamhtu min na keng. Pasarihnak siangpahrang min zong rak keng. Pariatnak hruaitu instructor zong min zong keng. Tlangbawi high priest hna lak zong ah min rak nei. Tukhal zong a si, misur ruang zong a si. Cun Isaiah pakua paruk pasarih an fapa pakhat pek cu dah si? Uktu bawi, government min, kan government min zong a neimi si. Daihnak bawi a neimi si. Daihnak ding caah min hi hman khawh. Zungzal hmunmi, zungzal kan umnak ding ca kan kal khawhnak dingah a min zong a hman khawhmi si. A tang bik ah hin hunnak to key purpose of God, kan Pathian nih a tinhmi pawl, onnak pawl, Colossians 2:3. It's just amazing mak taktak hi. Amah te lawng in thlacamnak kong ah ka rak study mi ka rak chim ṭhan te la hmailei thlacamnak kong zarh hrawng ka rak lut te la tam deuh ka rak kan rak rel dih te hna lai. Amazing. Cucaah Jesuh nih ka min rak hmang u, ka min in khuachia rak ṭhawl u, ka min in mizaw rak damter hna te min rak hman ding pakhat a kan chiah tak mi a min hi government cungah cungnung bik si. Khuachia hna lak i an bawi min zong a pu. Remnak si, daihnak a si. Pathian kan sinah um nih Pathian min zong a keng, government min zong a ken. Hruaitu na high priest pawl ka thiam ka thiam timi na high priest min zong a ken. It's amazing. Cu ruangah a min hi rian rak ṭuan dihnak a si. Atu album rak chuak lai mi ka van chuah cuahmah mi ka van phawt cang kha min vialte lakah a sang bik na si timi chorus ah sernak kong na bia ka khat in timi title bak ah ka rak hman. A min kha te min sang bik rak sinak kha government min a keng, siangpahrang min a keng, khuachia min a keng, Jesus Christ timi min pakhat te lawng kan. Cu ruang khan ka min rak hmang u, khuachia ṭhawlnak ah miracle tuan rak hmang u tiah bia a kan cah ta i kan hmannak ruang kha si ti kha ka van proof ta te. Kan rel ti lai lo. Act 4 tuan Act a ngan pali lamkaltu pali 12nak ah for there is no other name ti min dang zeihmanh um lo, Jesuh min pakhat bak sang bik si. Johan 16 23 ka min in nan halmi paoh cu ka pa nih tuah la ti chian keimah nih ka tuah la ti ka min tu tiang nan hal rih lo ti thlacamnak kong ah tam deuh ka rak lut te lai. John 14 13 14 John angan 14 13 an 14 kal I will do it te ka min in nan halmi paoh cu ka tuah la te ka min nan halmi cu ka pa nih a tuah la te amah he a pa he tuah ding a min hman ding ka te. Okay, Jesuh nih a kut in a tongh hna. Kha cucaah mizaw sin khuasin kan kal tikah biathlah lawng nga lo, nawl pek lawng nga lo. Jesuh nih a kut bak in a tongh hna. Chim duhmi cu an vun si cun an vun a tongh hna, an mi cu an mit tongh hna, sam lei cu an sam a tongh hna te. Ka zawn a liang fah mi cu an liang tongh hna, keng cu keng tongh hna. Ka chim duhmi ka ponh te. Ke nazi pakhat bak ka chim tu hi okay ka dih deng. Cucaah tongh bak kha hna nan action bak hau. Luk a ngan paruk 18 19 they are trying to trap him te. A chung in ṭhawnnak um caah amah hrimhrim bak kha tongh i dam kha an i zuam. Amah hna i a tongh lawng si lo, a zawmi hna zong kha tongh ding. Cu ruangah kum 12 thichuakmi nu khan a puan ki ka tongh cu ka dam la ti kha. Hei ca a rak theihmi um. An a puan an tong i an dam. Jesuh poah an tong, sorry, I'm sorry, excuse me. Jesuh a puan an tong i an dam ti kha kum mei nih thichuak nun a theih bal ca a puan ki ka tongh lai ka dam ve la ti. Cucaah a zawmi kan si ah atu atu kan si ah i tongh kan hau. Na tongh bak hau, an tongh ve hau. A chel caan cun te an kut le an kut zong ka tlai hna, thla cam piak hna, thluachuah pe hna. Ka kan tuah awk pastor te nih evangelist te nih ka chim duhmi ka ponh kha nan thei la dah ka ti. Cucaah tongh bak an hau. An tongh hna. Hi ko Luk a ngan paruk 18 19 ṭhawnnak te Jesuh cu a chungin ṭhawnnak kha a chuah caah te amah tongh khan zuam te. Cucaah anointing mi born again mi kha anointing dih kan si ko. Na hman le hman lo, na zumh le zumh lo kha si ko. Cucaah pastor te na thlan campiak cawk la lo, evangelist te nih nan tawng cawk lai lo caah nangmah tein na zawtnak kha tawng, na fahnak kha tawng law nawl pe, ṭhawl, thluachuah pe, tawngh hrimhrim hau ti kha ka ponh duhmi ti. Okay, ka rak lal lai. Lamkaltu 10:38, Thiang Thlarau le ṭhawnnak. Okay, vei tampi Thiang Thlarau kong ka chim cang, Jesuh kong ka chim cang ka rak lal lai. Okay, ka zawn ah hin ralkap pa hnakhaw te a zultu pakhat nih a hnakhaw kha a cik i a tla, mah kha Jesuh na lak i a bunh lawng si lo a tongh te he i bunh a ti lo. Amah bak nih hnakhaw kha lak i a bunh i hna kha tongh a takhan damnak a pek. Cu tikah na fa kha a dam lo tikah si lawng kha pe hlah. A dam lonak kha tawng. A kut ai khawn tawng. A chezan nu le nih an kut an khawn an cil nan chak an thuh tawn khi ti khi khi an dam khi. It's amazing. Kha bantuk kan thil dang ai khawn nak an dam lo nak kha tongh piak a khup a kut ma lu ma te o ne dam cang hi ti tongh piak kha kha hmual a nei taktak mi san tuah lengmang mi. Okay, dang kan kal lai. Mark 7:37 hi na chet holh kho lo tu kan tong cangmi khi te. Jesuh nih leng lawng a chuahpi lo. Jesuh nih fellowship lawng a tong lo, a hnu a tongh. A lu cung bak ah kut a chuan i a tongh. Takhan tongh kha biapi tuk. Jesuh zong nih hman, zultu hna zong nih an hman te. Okay, ka chim cang ka rak leprosy a pharmi kha mi pharmi sin a kal tikhin Jesuh nih hi mi pharmi nih hin na duh ahcun na ka thianter khawh ko ti. Cun Jesuh nih zeitin dah ti a hei banh i a hei tongh ti i va thiang cang a ti. Kha Jesuh nih ka in hmun nih a hman. A nawl ngeihnak va thiang cang timi bia thlah. Cun a hei tongh. Cun bia a thlah. Kha cu a zaw lo a zaw sin kan kal a phar sin kan kal khuachia sin kal ka pakhatnak sin ka hman ding authority hman ding chuak tiah sik nawl pek dam cang tiah nawl pek authority kan neimi kha hman i tongh hna kha kan rian a si. Mah kha tonghnak kan puanh duhmi ti mah ang 8:22 Bethsaida i tibual pakhat i blind man pa kha Jesuh nih cun a lut cungah kut chuan ti Jesus lay his hand on his eye again ti. Bethsaida i mitcaw pa kha Jesuh nih a mit cung a mit cawnnak bak khan a kut a chuan i takhan damnak a pek. Cucaah an dam lonak bak kha kan tongh piak hna hua an mit ma an keng maw, an ṭang maw, an ban maw, an paw maw, an pang maw ti kha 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 tuah bak ding. Action bak ding. Mak pariat 22 tunai kha Bethsaida ka rak lan lai. Cun hika zawn ah hin according to your trust ka ti i mitcaw hna pahnih sin khan Jesuh nih action ti ahcun nan ka zum maw tiah hal ta hna. Kan damter khawh hna tiah nan ka zum maw ti. An nih kan zum an ti. Okay, nan ka zum ahcun nan zumh ning tein va dam ko ti. Cucaah ka zawn action pakhat ah ka zawn Bible sawm kan duhmi hna cu Evangelist pa kha na zumh bak hau, na pastor pa kha na zumh bak hau, thla an campiak tikah. Thlacam na hal tikah na zumh bak hau, a ka campiak lai ka dam bak la, a ka tongh lai ka dam bak la, nawl a thla lai ka luat bak la timi kha na zumh bak hau. Na zumh tik bak ah khan na ka zum maw tiah zum a ti cu nan zum ning tein va dam ko ti. A tongh hmanh tawng ti hna lo, thla campiak hna lo, an zum ning tein dam. Cucaah ka zawn ah hi ka zawn ah hin damnak kong ah hin pakhat te van cheh ding ah van chap ding ah ka pakhat cu belief system ah khan te belief system ah khan ai tel. Cucaah ka zawn ah hin Jesuh nih khan miracle kha tampi num i a chuahnak khua tu ah a va phak tikah khan a zum lomi hna sinah an zumh lo tikah Jesuh kha a pa an theih, a nu an theih, unau an theih, an zum lo, zei an rel lo khana sin khan miracle a tuah kho lo. Mi tlawmte cung lawng ah khan an kut a chuan i damter hna ti kha. Cucaah damnak kong Pathian nih a chiah cangmi damnak hi na zumh lo i a um cang ko. Na zumh lo i sibawi na zumh rih, na si na zumh rih. Ah khan cun miracle hi na cungah a har ngai. Cucaah belief system ah khan na um hau. Na theihmi kha na zumh hau. Na hmuhmi kha na zumh hau. Jesuh nih a tuahmi, zultu hna nih an tuahmi, cun miracle ministry pawl, healing ministry pawl kalpi hna an tuahmi kha na zumh bak hau. Cu tikah khan na cungah khan khatalei khan ti zumh in damnak kha a lak khawh ve si ti kha ka zawn ah hin pakhat van puan kan duh. Okay, dang rak lan hna seh kan dih deng. Mathai nan zumh ning tein va si ko seh ti. Second King Elisa le Elisa thihnak kha ti Elijah nih a tuahmi kha a let bak in Elisa nih tuah ve bak khan a thi ah khan an phum. Cu an phumnak ah cun a thlan kha mipi khualtlawng men ra le mah cucu an lak ah thimi mah a thimi kha Elisa an vuinak khan an cawh i kha khan an va thlak khan an vui ve an vui hei ti seh Elisa ruh a va tongh bak khan khapa kha a dam a nung ṭhan ti kan hmu. Cucaah tongh kha zeitluk an dah biapit ti cu a thimi nih Elisa ruh le a thimi ruh an i tongh man khan an dam oh an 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 nung ṭhan te. Cu ruangah khan mizaw sin kan kal ah khuachia sin kan kal ah an dam lonak an harnak kha kan bawmh hna tikah kan tongh piak hna hau tongh hrimhrim an hau si ti kha ka zawn ah kan chim duhmi ti okay ending ka ti dang kal lai. Jesuh nan lucung ah kut a chuan hna. Okay, tongh ai dang lucung kut chuan ai dang tiah tu kan ni Laimi cu lucung kut chuan kha thluachuah peknak do kan hman te. Bible ah ummi si ko lucung kut chuan hi Bible hlun zong khan Isak te Jacob te pawl khan fale cu an lucung ah an kut an chuan i tikhin ti takhan thluachuah pek cu kha kan cawn tu hi pastor te nih lucung in thluachuah member khan tam tuk te lucung pakhat te kha chuang lo te tipi hin pastor nih khan an kut an chuan i thluachuahnak khan kan pek khanak i van tuah khawh deuhmi cu personal te pakhat an lucung ah thluachuah pek an dam lo tikah lucung ah kut chuan piak bak hna zong kha kan tuah awk a si ti kha lucung kut chuan kha ka zawn ah van kah ka van duh si Luk 4:44 a lucung ah zawtnak a phunphun in a zawmi hna kha Jesuh sinah cun an ratpi hna i an lucung ah khan a kut a chuan diahmah hna i an dihlak in a damter hna ti. Cu tikah Jesuh nih damnak pek a duh tik hna khan an lucung ah a chuan diahmah hna ti. Cucaah ti pastor te nih khan member zakhat hna cu kei ti kan Sunday service hi hi bantuk nan thleng kho hna si lo. Kei cu kan duh piak tuk hna. Kan tuah lengmang mi service ko i kum khat ah vei khat in a thleng na cu pastor bak nih khin member vialte khi service pakhat ah khan rak kan tawng thliahmah sehlaw tuah a si le ti kan tuah la ti si lo kei cu member nih khin an el lai ka zum lo okay ti cio kum khat ah pakhat kan Sunday service hi Laimi zo lo te Mara Day Father Day thil cinnak Sunday Easter Sunday hi ti bantuk Lai Sunday Chin Sunday khi Sunday kim do do la tam tuk ko hi lak te hin lucung kut chuannak member pastor te nih tu atak e tu kho si lo oh my god pa zei zat dah kan dam hnga ka ti hin te Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thiang Thlarau nih kan bawm hran seh. Hmailei a ra laimi hmai kum ah a ra laimi kum hnih ah kum thum ah kum nga ah prophet van piu ta ning hmang hna sih i hmang cang seh in the name of Jesus. A thong hna cu member kan hmang kho lo member zakhat sawm ah sawm timi hmang cang sih in the name of Jesus. Lucung kutchuan biapi tu. Atu tiang ah pastor nei mi nih lucung kutchuan lomi member kan um rih men lai he. Very important. Please pastor te EC meeting ah chuahpi hmanh an in el la lo. Na member vialte tongh kan duh nan inn ah ka ra la ti lo in Sunday service kan tuah la ti hmanh an duh hrimhrim. Oh, be blessed Chin people. Oh, be blessed Chin people Sunday service. Let them have kutcung kuti luchuannak tuah hram ko in the name of Jesus. Okay, I love it. It's from my spirit. It's gonna be happen. I know it. Okay, let me move. Bethsaida blind man ka chim cang. Jesuh nih khan leng a chuahpi, a lu cung ba kut chuan, vei khat lawng chuam ma lo, vei hnih, vei hnih kut chuan um. Cucaah vei khat lawng na chuan i dam lo cu chuang ṭhan ko. Jesuh nih vei hnih a chuan ahcun kan nih cu vei thum vei li zong kut kan chuan awk si ko te. Ke Jesuh nih si a hman te. Okay, ka hi Jesuh nih si a hmannak te hi okay. Si kan zum ca si kan hman. I agree. Use it. Kei zong ka zut ve ko na te tu cu kei cu ka hmang ti lo si. Step dang deuh ka kal. Okay, si kan hman tikah ka hin te vawlei khan cil a chak i tlak tlawmpal a ser. Cu tlak cun mipa kha a nalh. Jesuh nih si lawng a hmang lo, rian a fial, na hmai vai phiat i fial. Cun hmai vai phiah i dam tein rak kir kha. Zeidah ka chim duhmi si lawng na fa kha dam lo tikah si lawng pe hlah. Si na pek pinah khan dinter law thlacam. Na cawnpi thlacam dan hna kha okay si na ding lai i si a damnak um an damter tu tak cu Pathian a si lai ca na si kha thluachuah kan pek lai hei ti bantuk khan mah kha action ka ti atu ka chim lengmang mi ci si cu si lawng din hlah na si kha thluachuah pe si na din khawh na dam lo nak kha i tawng nangmah nangmah zong na fa kha dam lo tikah si na pek i ṭhaino na pek i a dam lo nak kha tongh pi amah zong kha kut tlai le tongh ter kha kha action atu i cawn ding mi step kal hna si ti kan sawm mi hna cu cu please takhan rak tuah cang hna si na mit lawng chin hlah thla lawng cam hlah action i tawng a lu cung a kut chuang Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Cucaah Jesuh nih si lawng a pe hna lo. Si nih khan an damter thlu kho lo. Thlacamh chih na hau, nawl pek chih na hau, tongh chih na hau, lu cungah kut chuan chih na hau. Amen, amen. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God. Okay, dang ka rak lan lai. Bethsaida i mit mitcaw pa kha te mitcaw pa kha kan Pathian Jesuh nih a damter tlak a lak i a mit ah a thuh. Cu hnuah khualeng zong ah a chuahpi, hawikomhnak zong a tuah chih i si lawng din nga lo. Si na din khawh khan thangṭhatnak hna tuah. Si na din khawh khan Bible hna rel. Si na din khawh khan leng ah exercise hna va tuah. Si na din khawh khan lan hna va show. Cucucu sit-din lawng si loin action chih timi kha atu i ka puan kan sawmmi hna step dang van kal dingah kan sawmmi hna cu si. Jesuh nih si lawng a hmang lo, hawikomhnak a tuahpi hna, si lawng a hmang lo, a chawnh hna, si lawng a hmanh lo, rian a fial hna. Khatalei chim ahcun nawlngaihnak zong a cawnpiak hna, hawikomhnak zong a tuahpiak hna, thla zong a camh hna, an lucung zongah a kut a chuan hna i veihnih tiang zong a tongh hna. Amen, amen. Okay, who is the healer? Kan di deng. Pathian. Who is the healer? Jesus. Who is the healer? The angel. Who is the healer? The Holy Spirit. Who is the healer? You and me. A hnu bik nangmah le keimah caan a tang. Action dingah chiti thuhmi kan si. Cawlcang dingah chiti tuhmi kan si. Nawl pek dingah chiti thuhmi kan si. Biachim dingah nawl thlahmi kan si. Si dingah, sik dingah, rebuke dingah nangmah le keimah rian. A damtertu tak cu kan Pathian si. Jesuh khi ka damtertu si ko, Thiang Thlarau ka si ko. Cu healing kan Pathian nih a pek cang ciami hi kan hman nak ding, kan i lak nak ding, kan i hman khawh nak hnga ding, kan i lak khawh nak ding caah a kan chiahpiak cia. A kan chiahpiak cia lo ahcun hal lengmang hau hnga cu. Cucaah hal lengmang hau loin a kan chiahpiak cia. Bawipa oxygen ka duh tiah hal hau lo na kan chiahpiak cia. Bawipa khamhnak ka duh ti hau lo khamhnak kan chiahpiak cia. Jesuh Khrist kha zummi paoh nih khamhnak kha lak thluahmah a si ko. Minak pa he, Tuluk pa he, Mirang pa he, Lai pa he. Oxygen kha a duhmi nih i dawp thluahmah a si ko. Ti le rawl kha a duhmi nih thingthei vai lawi ei thluahmah a si ko. A te halmi nih ti kha ka ti hal ti hau lo vai la ka din si ko. Kha bantuk bak kan healing timi hi Pathian na kan chiahpiak cang. Zeitin na tuah lai na lak la? Nangmah le keimah kut ah ummi si he tu. Kanmah chan ah a si cang he. Zultu hna an um ti lo. Jesuh a taksa an vawlei um ti lo. Nangmah le keimah kha an thlarau in kan chungah an um. Kanmah tuah caan, kanmah chim caan, kanmah nawl pek cang kan si cang. Mathai hlei sarih, Johan pakul ah zeiti Jesuh nih ka pa na ka thlah bantuk bang ka thlah ve hna ti. Mizaw ka damter bantuk ne va kan va damter ve hna seh. Khuachia ka ṭhawl bantuk va kan ṭhawl hna seh. Pat fire ka chim cang kha Jesuh nih zultu hna thlah hna zeidah mizaw va damter hna u, mithi va thawhter hna u ti. Kanmah hi nawl pek kan si cang zakhat ah zakhat. Okay, ending ka ti include ka van tuah la ka van hrawm dih lai. Cucaah zeitindah an damter hna Pathian nih Jesuh nih zultu hna nih nangmah le keimah nih number one Pathian bia thlah philh hna hlah seh. Pathian bia thlah a si caah cathiang hna na rel hau. Sermon hna kha na ngaih an hau. Na ngaihmi nai palh lo hau. Na relmi nai palh lo hau. Rawl ul mi zong na si hau. Na zawt tikah sik ding, review ding. Na zawt tikah na zawtnak hmun kha tongh piak hna ding, nangmah nangmah zong tongh ding, lucung zong han kut chuan ding. Cun fellowship lan zong siauhpi ding, thawhpi ding, bawmh hna ding te. Medicine kha na hman tikah thlacam chih ding, tongh chih ding, lucung kut chuan chih ding. Alau voi thangpi hna zong kha hro ding. Na fak thangpi na hro i veikhat na hro i dai lo. Na hro i dai lo vei thumnak ah thangpi na hro i a thinhang cang ti thei la dai kha kha bantuk khan te lufa zawtnak pawl kha thangpi hna zong in hro na lufa kha na zawtnak kha Jesuh nih holh lo bang na tuah holh lo te na tuah te hna la hnu bik cun kha authority na nei ka nei eye contact mit bak hna zong ka sik ding nu le va kha nan mit in nan i stop tawn ko lo maw nungak tlangval kan mit in kan i chawn nu le va kan mit in kan i chawn zawtnak kong ah mit in stop khawh sik khawh ṭhiamṭhiam si ve Jesuh nih man zultu hna nih man ka hman ve i suak ko cun Jesuh min te donghnak ah hleiruknak action action zungzal ṭhut sawng nga lo dir sawng nga lo na action bak hau ka dam lo ti na ban ka nai tlek lam ka dam cang te exercise tuah pi hau ka dir kho cang te na dir hau lan na show hau action dih te okay cu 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 cun heal healing school part paruknak cu takhan kan rak dong lai. Part 3 ready ka rak continue la 8 9 10 tiang ka rak kal lai zate tu hi 12 hour hrawng si lai. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Hi telei hin cun Mirang zong nih kan chim ti lai ka zum lo. Atu Mirang khi healing study tuahmi nak tampi ka ngeih ve hna i atu zong ka ngeih pah lengmang hin la zeidah ka hrelhmi maw tiah an tuahmi le kan tuahmi khi i ka dawimi hna ministry parade ka dawi hna le keimah tluk in Bible an kap lo. An experience tu khan chim deuh tam deuh. Hi cu kei kha ka chuak rih lo i ti kan tawng rih hna lo. Nan sin ka phah rih lo experience ka tonmi kha tlawm rih ca chimmi kha tom le kei cu Bible lawng te tu ka thlah. Zakai fiang mi cu Pathian na bia bak ka thlah, Jesuh bak na bia bak thlah, zultu na bia bak khan thlah hmasat. Cu kan bia tu kha he ka rak thlah le ka rak ra le kan tong te hna la, kan i tong te hna la ti. Okay, cutin si lo. Kan tongnak ah peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Jesuh nih kan chiatami daihnak nan cungah thar tlung ṭhan ko seh. Na thong chung umnak kha daihnak kan pek. Na sizung umnak ah daihnak Jesuh Khrih ang pek takmi kan pek ve. Na sizung kha na donghnak si lo, na thonginn kha na donghnak si lo, na ral tuk kha na donghnak si lo. Teinak a ra lio, damnak an ra lio, a um cangmi an si. I lak hna, i hman hna ti. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak, ram pawcawmnak ding caah rian ang hakmi hna rian hmu ko u. Tangka herhmi hna tangka hmu ko u, nei ko u. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.